Tambah indah kalang Sungai Liat, Pulau Maranti, kok arok sajo, Pulau Maranti, kok arok sajo. Oi, tiok gandang lah didendangan, asa lai saba, oi, mananti no, asa lai saba, oi, mananti no. Oi, bara bana jauah bajalan, jo Pasan Kanduang indak ka lupo, jo Pasan Kanduang indak ka lupo. Ya, sabalun mikro pindah ka Mak Ton, kateh lah Bu Dosen, yo mantap bana Bu Dosen mambawakan lagu iko. Lah rogek atau 4 kali 8 ko pasan dari Wan Sidi Datuah. Jo rombongan dari Rampanai, bawa Wan Sidi tu jo malu. Op. Ah, ko. Kito sulap, mungkin Mak Son ka baganti jadi Siti Nurbiai. Ah, ko bajunyo. Tolong, Pak. Nah, preso ado dak, Dang? Iyo, malakean, Yem. Pado dak ado karajo Yem siko lah, Yem. Iyo, malakean. Ya, langsung, Yem, iyo, mandandani supayo pas jadi Siti Nurbiai. Dak ado nan babadak doh. Badak Yem se lagi, Stek. Kok ndak badak di pipi Yem tu lakean kinyo. Kito dek rami, petas ketek-ketek. Ah, ganti-ganti kateh Yem Lia dulu, ya. Ica dulu badak, Ica. Ah, kateh. Oi, dek Mamak Dinai dari Rampanai, bapanjang luo lagu nan iko, ai amak tua tasabuik namo. Kantang nan sayuik tolong dibilai, kok indak sampai ka baa juo, kok indak sampai ka baa juo. Sudah rayo aji bagurau baliak, dek indak kuek, oi kapatang ko, dek indak kuek, nyo kapatang ko. Asa baniaik, oi timba baliak, lamonyo lambek ka sampai juo, lamonyo lambek ka sampai juo. Takandak ambek oko lilo pun. Ah, ya, Bu Dosen. Batua tapek bana tatakok dek Bu Dosen. Mungkin iyo sasudah rayo, kito ulang baliak urang. Pasan dari Wan Sidi, Rampanai. Tanggal 23 isuak bagurau di sinan juo, ai tu tampeknyo, di sinan juo, ai tu tampeknyo. Lai baniaik indak manyilau, jalan baampang, oi ka rumahnyo, jalan baampang, oi ka rumahnyo. Ya, sabanta dulu, Mak Son. Ko dari Papa Singgalang. Ah, karano ado pulo biduan kito nan baru badendang, taragak Papa Singgalang mandanga suaronyo, sia namo adiak nan baru naiak, boy. Naiak ka sanabu, yo. Oi, lai rami, oi, samalam ko, dek Papa Singgalang bakandak lagu, dek Papa bana bakandak lagu. Dek alah lamo Papa awak tak basuo, kironyo Papa lah batungkek tabu, kironyo Papa lah batungkek tabu. Si tu bakaba, si nyak bakaba, nan bakaba, babiduak pulo, siko bauda, banyak bauda, oi nan ka jadi, oi indak juo. Oh, onde. Em, lah lamo bana kito ndak basuo nan Em Lia, batambah kamek nan suaro lai sarupo itu juo, lai ndak barubah. Ulanglah baliak, yo. Neti, Eti Chan. Oh, Papa Singgalang. Patuiklah kami telepon, kami PC tadi ndak namuah. Batungkek tabu Papa kiro. Mambao Papa Singgalang kiro. Diak, jan PC kini beko udah chat yo, Diak. Ha, ni tarangan etek kadai tu. Oh, macam mano? Den, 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 pacah manih ko masuak chat Papa Singgalang. Ka pacah manih manyasa pulo den duduak dakek etek kadai ko. Disangko ndak ka tibo Emilia, leh, kacau ampok, lah tibo Emilia kironyo. Dari ma Datuak Pahlawan? Batanyo ka Emilia dan Eti Chan. Ah, lai ndak baa tu deh, Ti, ko pasan dari mamak, lai awak juo, lai rang Caniago jo nan mandapek. Tek kadai ko rang Caniago jo. Ka lagu iko, oi nan bakandak, danga Mak Datuak Pahlawan, oi samalam ko. Oke. Eti, Emilia. Mungkin dek Eti jo Em baru tibo, ambo lah dapek tuah, dapek namo sajo ko Papa Singgalang ko. Nan mambao pacah manih ko nyo tompang ni siko duduak. Jadi pamainan tungkek tabu pacah manih sabana ko, tek kadai ko. Lah dapek namo jo awak. Oh, Papa Singgalang, ko tek kadai maju. Ko dunsanak Eti jo, ko tek kadai. Lai rang Caniago jo. Patuiklah rancak, urang Caniago ko tasabuik rancak-rancak, patuiklah tek kadai ko rancak. Tek kadai. Oh, Papa Singgalang. Tadi batitip ka pacah manih. Ai, ko mukasuiknyo yo, baru tahu tek kadai dek kakuik tadi cameh kok tibo Emilia ko. Jadi iko pambayaan. Patuik batitip an awak. Op. Sisi aluih. Ya, dari sisi aluih. Samo Mak Datuak Pahlawan. Ah, salah jawek Mak Datuak Pahlawan. Ah, kalau tek kadai ko bukan Caniago sukunyo ko. Langka sukunyo, sukunyo Joker ko yo. Kamari masuak berarti dia. Ka lagu iko, oi nan mamintak, baganti kami, oi mandendangnyo, baganti kami, oi mandendangnyo. Mangko suaro papa batambah rancak, pirek papa nan lamo, oi ado juo. Pirek papa nan lamo, oi ado juo. Jalan-jalan tek kadai ko Emilia. Pirek dari Papa Singgalang nan lamo masih nyo pakai dek Emilia. Mako masih rancak suaro. Siti Nurbiah, eh? Lah sudah Siti Nurbiah ini, Nur. Papa Singgalang, kepasan sisi. Asli, yo. Banyak bana pirek, yo baserak pirek Papa Singgalang nan nak dendang tigo luak ko kironyo. Nan etek kadai ko korban ka bara ko Papa Singgalang, yo. Op, Eti. Op, Cilalek Gadang. Op. Ina, ko bapangakan laki Eti ko. Ya, oh, laki. Lah, bapangakan ko laki awak ni. Papa Singgalang. Mulai dari si Eti, si M, Elin, kasado urang kunci nyo gaduah. Ah, kini ko korban ka bara pulo ko, tek kadai ko. Oh, tek kadai. Oh, Neti. Apo dek pulang tek kadai? Yo sia tek kadai pulang dia. Di Pacah Manih. Cobalah ambo mawakili sipangka tuan rumah kapado Tek Kadai sarato rombongan dari Rampanai. Kami lapeh dunsanak jo ati suci muko nan janiah. Jo doa kami iriangi, salamaik dunsanak kami sampai ka rumah dan sanang-sanang kami batinggakan. Gaek Sanggalang ka izin pulo, kan? Laju. Sasudah ko siap-siap Mama Yanti. Tadi lagu Mata Hati tadi mungkin baganti jo Sonia yo, kan? Sasudah ko siap-siap Mama Yanti manendang. Oi nan bakaba ampek kali lapan, baitu bana, oi salah, baitu bana, oi salah. Urang cabana ka dipangakan lagunyo urang, oi kasadonyo. Ya, Mak Datuak. Oi kasadonyo. Ya, pacah manih Mak Datuak, Etek Kadai jo rombongan, ya, tarimo kasih dulu atas kehadiran dan partisipasi. Ya, Mak Datuak, salamat jalan dan sampai basuo baliak kito dalam gurau. Ya, tarimo kasih atas kehadiran dan partisipasinyo. Jo doa kami iriangi, salamaik dunsanak kito sampai ka tujuan dan sanang-sanang pulo kami batinggakan. Yo, Mama Yanti, siap-siap. Ya, karano pentas kito dek kurang mamadai, baganti-ganti kito pun. Di bawah sajo, ndak ado yang di ateh sajo lah. Ko Mama Yanti mandendangkan Papa Singgalang nampaknyo di bawah sajo ko lagunyo. Sonia.